Kita mengasuh juga. Takut dan taat atas segala perintah Diraja Keling. Ada sementara Diraja Keling saat ini dalam keadaan marah-marah terhadap kedua paman Patih Tulung bersama Semar. Kenapa Diraja Keling marah terhadap kedua paman Patih Tulung? Kenapa putranya tidak kembali bersama kedua paman Patih? Mari kita tinjau bagaimana cerita selanjutnya. Pak, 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 Pak. Di layar. Ini nih, Kak. Ini nih kalau laki tak embertian, arah. Siapa aku orang sudah kenal semua, penjual obat yang tidak ada semuanya. Aku dari jauh ke sana, dengan membawa suatu kabar gembira. Kalau anda panas dingin, gimana semua? Hari dua, murah sekali, harganya hanya 50 saja. Yang ditembus tidak seperti semula. Hai, bukan Surabato, aku pasti berdusta. Tapi memang obat minum luar biasa. Siapa aku orang sudah kenal semua. Penjual obat yang tidak ada duanya. Aku datang dari jauh ke sana dengan membawa suatu kabar gembira. Pak, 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 pak. Aneh, saya ni. Kakak, apa aran kakak? Apa pangkol? Kaji dah tu. Dan kaji merah tiap pikiran. Saja niat. Apakah kamu sudah membersihkan di halaman ini? Wah, siap bersih niki, Raden. Wah, sampun laut daya timuban. Wah, cukup dengan aman, Raden. Bagus. Tapi kamu harus sambut kedatanganku dengan secara baik. Dengan secara hormat, Paman. Daweg, Raden, ngantos niki, Raden. Baiklah, para hadirin sekalian, kali ini sebelum Diraja Keling hadir dalam persidangan kembali ini, Raja Keling segera memerintahkan Paman Patih Togog bersama Paman Semar. Karena dia diberi perintah oleh Raden Mas Panji Anom untuk segera melapor kepada Raja Keling tentang pernikahan putra Raja Keling, yaitu Raden Mas Panji Anom. Begitulah marahnya Raja Keling terhadap kedua paman patih tersebut. Kenapa putranya tidak kembali bersama kedua paman patih tersebut? Ya. Apakah kamu tahu atas kembalinya saya ini, Paman? Kuat siap ya, Raden. Seperti tiap lungguh. Aku kembali di kampung Gorong Nyantun tersebut. Ayo. Atas perintah dari Raden Mas Panji Anom. Untuk segera saya laporkan terhadap ayahnya, yaitu Raja Keling, tentang pernikahan Raden Mas Panji Anom bersama Sri Jaya. Napi base pelungguh tiang dalam laksanakan, Raden? Baik. Sekarang kita sambut adikku Paman Patih Semar. Ayo. Awak, Raden. Silakan Dinda Patih Semar. Ibu, silakan duduk di sana, Ibu. Duduk. Aku malu dimarahin sama raja. Dan aku pun juga takut, Ibu. Dan kau, Ayah. Hadir. Dinda Patihku, kamu pasti sedang akan segera bersamaku. Awak Raden, dan tenang, saya ngiring, Raden. Terima kasih. Silakan Dinda Patih. Dinda Patih Semar. Kakang Patih Togog. Iya, Dinda Patih. Apakah kita berani untuk masuk ke dalam kedaton, Kakang? Dinda Patih Semar. Terpaksa dan terpaksa, Dinda. Ini pun juga utusan dan perintah dari putranya. Kita sudah melaksanakan tugas-tugas kita. Tapi ini masalah berat yang kita hadapi, Kakang Patih. Apakah kita berani untuk mengatakan apa yang sebenarnya terjadi dengan Raden Mas Panji? Paman Togog bersama kamu semua. Bagaimana, Paman? Apakah kamu juga bersikap semua di kesempatan ini, Paman? Tentu sekali. Paman Togog bersama dengan kamu, Paman Semar. Yang dipanggil guna mengumpulkan kalian di paseban agung ini, Paman. Karena menurut laporan dari kalian berdua, aku masih merasa sedih. Apa terjadinya pernikahan anakku Raden Panji? Terlepas dari pengawasan kalian berdua, Paman Semar dan juga kamu, Paman Togog. Oleh karena itu, Paman, sekarang ini Aku masih bersedih, Paman. Karena rupa-rupanya kamu lalai dalam menjaga anakku Raden Panji, Paman Togok, bersama kamu, Semar. Lunas ampura agung sinampura, Yang Mulia. Kami berdua bersama Dinda Patih Semar telah berusaha untuk melarangnya Raden Mas Panji Anom menikah bersama Ki Dinaya, Yang Mulia. Tapi apa gerangan sama Raden Mas Panji Anom? Segala saran-saran daripada kami berdua, Yang Mulia, Raden Mas Panji Anom tidak mau diterima, Yang Mulia. Paman Togok bersama kamu, Semar. Karena itu, dulu sebelum anakku Raden Panji berangkat dari sini, Paman, aku tugaskan kalian untuk menjaga dan mengawalnya. Apa pun yang akan terjadi, Paman, itu di atas tanggung jawab kalian berdua, Paman. Tapi karena itu, Paman, sekarang yang terjadi sudah biarlah terjadi, Paman. Tapi aku ingin mendengar pendapat kalian berdua. Bagaimana cara kita supaya anakku Raden Panji bisa kembali di sini, Paman? Silakan. Bagaimana, Semar? Ampunkan hamba, Gusti Prabu. Menurut pendapat hamba, hamba memang sangat-sangat tidak setuju ketika Raden Mas Panji menikahi yang katanya putri, tapi sebutannya Cili. Ini kan terbalik. Terus? Cili itu artinya anak yang tidak punya siapa-siapa, akan tetapi diangkat oleh penunggu kebun barangkali di sana. Itu yang sebab hamba sangat-sangat tidak setuju ketika Raden Panji menikahinya. Nah, usul hamba, Gusti Prabu, mungkin Gusti Prabu juga bisa memikirkan bagaimana caranya kita memisahkan, yaitu Panji atau Raden Panji dengan Cili Nai. Bagaimana caranya? Hamba yakin Gusti Prabu mampu untuk memikirkan hal itu. Silakan, Gusti. Hanya itu pendapat hamba. Paman Semar. Kalau menurut saya, Paman, cara kita untuk memisahkan anakku Panji bersama dengan istrinya di sana, Paman, hanya dengan satu cara, Paman. Menurut saya begitu, Paman. Kamu kembali ke anakku Raden Panji ke dalam hutan sana, Paman Semar dan juga Togok. Dan katakan kepada anakku Panji bahwa aku di sini, di Kerajaan Keling, sedang sakit, Paman. Dan tolong katakan bahwa suruh anakku Raden Panji untuk carikan obat hati menjangan putih, Paman. Setelah dia pergi, Paman, kamu bawa istrinya ke sini, Paman. Bagaimana, Paman? Menurut kamu berdua bagaimana, Paman Semar dengan Togok? Tepat sekali, Gusti Prabu. Tapi, menurut Kakang Patih, apakah layak Cili Nai kita bawa masuk istana? Kan itu tidak layak. Benar juga, Dinda Patih. Terus, maksud kamu bagaimana, Paman Semar? Begini saja, Gusti. Memang alasannya tepat sekali. Bahwa Gusti Prabu lagi sakit keras dan meminta Raden Mas Panji untuk mencarikan seekor kijang yang warnanya putih. Kita ambil hatinya untuk menjadi obat. Memang benar, Paman. Nah, tepat sekali, Gusti Prabu. Nah, setelah itu, kita pura-pura bawa, yaitu Putri Cili Nai, untuk menghadap langsung ke Baginda Raja. Itu di Gusti Prabu sendiri. Nah, tapi kita tidak usah bawa Cili Nai untuk menghadap. Bagaimana kalau misalnya, ini usul hamba, kita bunuh saja di tepi hutan sana? Benar, Dinda Patih. Ini kan pas. Ini pas, pas juga rancangan kita, Dinda Patih. Bagaimana, Paman? Apakah rancangan kalian boleh aku pegang lagi? Dan bagaimana menurut kamu, Paman Semar? Karena dari awal aku sudah merasa tidak percaya kalau kalian mampu untuk menjalankan tugas ini, Paman. Kali ini, apa yang disabdakan oleh Baginda tidak mungkin sia-sia. Hamba dan Kakang Patih akan mempertaruhkan nyawa dan jiwa raga kami demi untuk menjalankan tugas yang satu ini lagi. Bagus, Paman. Kalau kali ini kalian berdua gagal lagi, jangan harap kalian akan masih hidup di sini, Paman. Aku akan suruh para algojoku untuk membunuh kalian, Paman. Kalau tugas yang satu ini tidak berjalan dengan sesuai yang kita rencanakan ini, Paman. Tapi sebelum itu, Paman, sebelum kalian berangkat menuju anakku, menemui anakku Raden Panji, Paman, sekarang aku akan mengutus di antara kalian berdua untuk menjemput Paman pengasuh, bahwa nanti dia yang ikut bersama kalian berdua masuk ke dalam hutan sana. Kira-kira siapa yang akan sanggup untuk pergi menjemput Paman pengasuhku, Paman Semar dan juga Togok? Bagaimana, Dinda Patih Semar? Gusti Prabu sendiri yang tentukan di antara kami berdua. Hamba siap, mungkin Kanda Patih juga siap. Tapi mungkin yang lebih tua itu lebih pas. Baik, Paman. Kalau macam begitu, seperti itu, Paman. Macam mana lah? Sekarang, biar aku yang putuskan bahwa Kakangmu Togok yang akan pergi untuk menjemput Paman pengasuhku, Paman Semar. Itu yang paling tepat, Gusti. Baik, Paman. Mari, kalau begitu, Togok, sekarang aku tugaskan kamu untuk jemput Paman pengasuhku dulu, Paman Togok. Baiklah, Yang Mulia. Segala atas perintah Yang Mulia, kami akan laksanakan dengan sebaik-baiknya, Yang Mulia. Dinda Patih Semar dan Paman pengasuh, silakan istirahat manis. Mari, Paman, kita istirahat dulu, Paman. Aku akan segera menjemputnya, Yang Mulia. Paman, apakah kamu mendengar dengan panggilan saya ini, Paman? Iya. Paman? Suara apa ini? Jangan coba-coba kamu menyamar, Paman. Kalau memang kamu menjawab panggilan saya ini, Paman, coba kamu jawab yang jujur, Paman. Kayak tong giri, Paman. Paman. Makanya kamu ini siapa, Paman? Paman. Iya. Coba kamu jawab yang benar, Paman. Yang jujur dengan panggilan saya ini, Paman. Saya dimarahin oleh Yang Mulia ini, Paman. Jangan-jangan kemarahan saya nanti saya limpahkan kepada kamu, Paman. Sai jaq ngempu-ngempu leman luah nuah? Iya. Saya, Paman. Ya, saya, saya siapa? Dari mana? Saya. Dan mau ke mana? Mau panggil siapa? Paman, saya, Paman. Siapa saya side? Mbe lemaq? Apa kamu tidak kenal dengan modulasi saya, Paman? Ini lalo kenal mbe lemaq. Di kuat tidak rengah. Ya, menggah-menggah angkat sini-sini lah menjauh, ah. Kamu jangan banyak cerewet, Paman. Lah. Kalau kamu menghadap saya, jangan cerewet, Paman. Oh, ndeq tao cerewet, cuma ndeq tao side. Mbe lemaq, sai lemaq, mbe laiq, mbe nojok, sai mpete. Ah, jadi perlu. Kan dia bareng-bareng. Oh. Oh, jadinya kamu ingin tahu saya, Paman? Oh, iya, iya, iya. Menu, menu cerita lah. Bagaimana kalau kamu dengar dulu? Dengar dulu kalau memang kamu mau kenal saya, Paman. Meran, meran, coba. Mau dengar suara saya, Paman? Iya. Bagus. Jangan pura-pura kamu tidak kenal nanti, Paman. Dengar, Paman. Suatu ketika aku pulang dari kerja. Ya doang lain. Orang-orang yang bola kukeng. Dua kali, tiga kali nanti. Bahaya. Ini berbahaya. Aku lihat, aku lihat. Ada rotan. Ada apa? Hah? Ada apa dengan saya? Oh. Bro, enggak. Lah makan apa-apa. Bro. Assalamualaikum. Sebentar. Saya mau kasih tahu saya. Saya mau cerita saya punya nama supaya orang-orang di sini tahu nama saya. Nama saya di malam ini saya bernama Raden Kiai Kliang Haji Lalu Lawak. Tapi di mana yang pukul-pukul ya? Mana? Mana dia yang pukul-pukul? Ah. Kamu apa yang nyanyi ya? Dia boyanan ya. Boya jaran nyanyian doang, Mas. Cubi-cubitan, oh, cubi-cubitan. Senggol-senggolan, oh, senggol-senggolan. Genit-genit, gadis sekarang, kalau dicubit katanya. Cubi-cubitan, oh, cubi-cubitan. Oh, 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 oh. Nah, ini jaq bedait ya kan, Cek? Cewek nih. Ya. Bisa tarik dong. Sana jurang jur. Ndeq, ndeq gerak. Wah. Oh, salah. Kamu guru cara ini, ada sepedol. Halo. Halo, cewek manis. Ah, boleh saya numpang tanya? Hah? Kira-kira bengkok. Dek, Dek, boleh saya numpang tanya? Adek dari mana? Mau ke mana? Ya, mulu-mulu doang, belum patung dong. Orang dirinya soalnya lalu berdiri dua ya, bro. Di masa cewek-cewek. Melek kita aja. Dia lah. Kerikilnya manis mateng. Manis, bro, kerikil karena seni. Semain nih pada ke. Segera nonton leleknya manis. Karena ini si colek dengan si yang baru. Karena udah colek dengan udah colek. No. Ini jalan misi ke colek. Kodok lalu naruh mustahil kan. Hei, sana. Aku lihat tadi, aku lihat kamu, aku kira kamu wanina, tapi ternyata kamu wan mama. Hei, mau ke mana? Sang jago, jago. Wow. Dengan Cina dia. Ah, bahasa Cina. Mau ke mana? Mau ke mana? Hah? Ini ngelawan. Mau ke mana? Mau ke mana? Mau ke mana? Dua kerasa ke sini. Dengan apa nih? Cina. Kalau Cina, saya biasa beli di Cina. Saya tambang batu bara di Cina. Aku ni bahasa Cina aku. Seok. Seok. Haiya. Haiya. Ai, Yuanyang datang dari mana? Ya, Yuni. Wah, ini. Eh, banyak ketahuan di sekolah. Apa? Saya? Berapa? Oh, mentang-mentang saya di, apa? Apa? Kamu ngempuk-ngempuk baru. Kamu elah, elah. Orang jadi jual jadi gigi dokternya, tapi saya dijual. Apa katamu? Apa katamu? Tidak ada. Maaf. Sini kamu. Merar, Raden. Rupanya kamu. Ya, Raden. Udah sampun raya, Raden. Jangan duduk di. Yo. Oh, sorry, sorry, sorry. Saya tidak sengaja, saya sedia. Ya, Raden. Apa kau bilang tadi, Bapak? Tadi dia suruh saya, Raden. Siapa, Pak? Ini. Kamu jangan menjual nama orang, Paman. Merar, Raden. Apa itu mermer? Apa? Woi! Yo, yo, kamu berani ya? Hah? Itu, Raden, itu. Siapa? Itu. Dia mukul. Belasah dia. Belasah dia. Belasah Raden tidak. Yo. Kenapa kamu tolak saya? Ya, Raden. Wajar, nggih. Tunas aiqnya penyet. Iya, saya minta maaf, Raden. Minta maaf itu gampang, Paman. Tapi jangan buat kesalahan dulu, Paman. Mau ke mana kau? Mau ke mana kamu? Saya lepas itu, saya lepas pemantok dia dulu. Sini kamu. Sini, sini kamu. Eh, sini. Saya lepas dulu dia. Cepat, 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 cepat. Ada apa? Ada apa? Cepat. Raden tidak marah? Saya tidak marah. Oh, bagus. Hai. Yo, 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 yo. No, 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 no. Mau ke mana kamu? Hah? Mau ke mana kamu? Mau ke mana? Kamu kira aku tak bisa kejar kamu ya, Paman? Sini kamu, sini. Raden. Apa? Terus, terus kamu diam sana, Pak. Cepat. Oh, mau sih. Rupanya kamu yang kurang ajar. Makanya, Ri. Apa yang bakal? Oh, udah, dulu. Ya. Udah, nggak ada nasi. Oh, kamu lagi keras ya? Oh. Oh, kamu kurang ajar ya? Bukan, ini ada saya. Terus-terus bawa kawan kamu. Aku tidak takut ya kawanmu. Bukan kawan ini, saya punya adik. Apa? Saya punya adik ini. Ini saya punya adik. Biar kamu tuh rasa, Paman. Kepalamu saya pecahkan, Paman. Nah, lalu kemudian ya, kalau ini orang kamu pesilat baru anak seni ini. Pesilat kan anda ngalasin. Kamu bagi upah dia, saudaramu. Ya, Raden. Ini, Raden. Yang mana suka kamu? Ini yang merah. Iya. Aku katakan kamu upah adikmu, Paman. Oh, adik. Paman. Coba ya, ambil. Yang lengkap. Ambil satu, Paman. Oh, satu. Lah, jadi guru. Bagi saudara kamu. Udah, Cek. Makasih, Adik, ya. Wah. Kenapa kamu kembalikan, Paman? Sudah. Coba, coba, coba kamu kasih dia, Wan. Allah. Cepat. Ah, sudah. Yo. Katanya kamu sudah bagi dia, Paman. Tapi kan ini kamu bawa, Paman. Astagfirullahaladzim. Orang yang jadi maksa. Coba, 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 cepat, Paman. Oh. Sudah. Sudah kamu kasih dia, Wan? Udah, Raden. Ya, kenapa kamu pegang itu? Kayak sama. Coba sini kamu. Iya. Tahu lo sakit pingsan. Yo. Kenapa kamu ribut di sana, Wan? Hah? Kenapa kamu ribut? Ada saya gorek begini, saya gorek begini. Sana kamu, sana, sana. Iya. Ah, barang saya sakit tau. Ini sakit dunia. Kenapa dengan itu, Wan? Apa kamu bisik-bisik, Wan? Ada saya korek-korek begini dia. Mulutnya kamu diam-diam, mulutnya, Wan. Masih gimana dia putih doang? Apa jangan kayak monyet kamu? Segera ke monyet, Raden. Apa? Hah? Aduh. Kenapa, Wan? Kenapa? Kenapa dia, Wan? Kamu ini kenapa? Sakit, Raden. Tetu, tetu, nggak nempuk sih. Awas, dah, Maruja. Rupanya sudah berapa tahun kamu, Paman, di jalan saya? Rupanya ini kamu, perguruan kamu ya, untuk melawan sama saya ya? Oh, tidak, Raden. Tapi kenapa kayak begini kamu pintar sekali, Paman? Dia yang ngajar saya, Raden. Siapa, Paman? Dia. Dia siapa? Ini. Tunjuk! Saya tidak ada tahu ada satu, Wan. Inu. Yang mana? Inu. Tadi sebelum dia saya masuk ke sana, dia gojok-gojok saya punya perut. Oh, sekarang dia repuk rapat saya punya penyalin. Tapi besok awas, kita bersiap. Penyalin. Ai enak. Rupanya itu yang kamu dapat pengetahuan, Paman. Tidak, Raden. Pergi kamu jauh-jauh, Paman, melawan sama saya, Paman. Sudah sampuraya, Raden Haji. Sudah sampuraya, Raden Haji. Sudah kukatakan, minta maaf itu, Paman, gampang. Dia ngisap, Raden. Dia ngisap, Raden. Sudah sampuraya, Raden. Hei! Ini mencoreng nama baik saya, Paman, kayak begini, Paman. Kenapa ada muntung di depannya, Raden? Ya, Raden. Saya minta maaf, Raden. Minta maaf terus kamu, ya? Iya, Raden. Tapi kenyataannya kamu melawan terus, Paman. Saya kamu kembali di sini, Paman. Saya tidak tahu tadi, Raden. Apa tidak tahu, Paman? Saya tidak tempe. Lebih baik kamu, lebih baik kamu minggat di tempat ini, Paman. Daripada kamu begini terus-menerus melawan saya, Oh, Paman. Nggak bisa, Raden, terus sama-sama juga kita hidup di sini. Tapi kalau kamu melawan terhadap saya, Paman, sama juga rakyatku di sini, Paman. Saya juga punya rakyat, Raden. Saya sebagai ketua kampung, saya juga semua ada kawan, ada masyarakat, ada masyarakat. Masyarakat ini, Paman, tidak butuhkan kayak kamu, Paman. Oh, kamu tanya, Paman. Coba tanya, Paman. Apakah masyarakat ini akan butuh kamu atau dengan saya? Betul tak tahu? Katakan. Tanya dia, Paman. Jadi kalau Raden, tapi kamu saya, tapi kamu jangan bisik-bisik. Tanya yang jujur kamu. Masyarakat ini ikut kamu atau ikut saya, Paman? Tentu. Benar, Paman. Ini cocok, Bos. No, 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 kamu nih bocah aja lah, Paman. Assalamualaikum, Ibu, Bapak-bapak. Saya diusir pergi. Bapak mau ikut nggak? Mau ikut nggak? No, nggih, unin dengan. Apa? Nggih, unin. Coba. Coba ya, Bu, yang jelas-jelas, Bapak. Aku saya, Ibu Bapak. Sudah hormat sama saya, dia cakap nggih. Oh. Hei! Oh, dia nih. Iya, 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 iya. Berani kamu ya? Ah, berani ya? Bukan. Berani. Ha, ya, Raden. Jadi sudah dengar, Raden? Aku tidak percaya, Paman. Coba, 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 Raden. Coba, coba kamu tanya dia, Paman. Tanya masyarakat tuh ikut saya atau kamu, Paman. Mau ikut saya atau tidak? Mau ikut saya atau tidak? Saya nggak bisa kok dia udah. Ini bukan sama saya. Bisa kok dengan saya, bisa kok doang dengan. Yang mana? Yang mana sepupu kamu, Pak? Yang mana sepupu kamu? Woi! Masa kamu ribut-ribut, Don? Kita Oh. Rupanya ini yang membela kamu, ya? Iya. Biar begini. Oh, ini beri terima. Ya, Raden. Oh, ini pembela kamu, ya? Kabarnya, Raden. Coba, coba. Mau ikut saya tidak? Tidak. Tidak saya. Mau ikut saya? Tidak. Oh. Nilai kamu pisah udah dengan. Sudahlah, Paman. Oh, Raden. Aku merasa senang juga, walaupun berapa tahun kita tidak pernah berjumpa, Paman. Iya, Raden. Iya. Tapi untuk pada malam hari ini, Paman, Ya, Raden. kita berjumpa. Raden. Bagaimana keadaan kamu di luar negeri sana, Paman? Oh, masalah niki, Raden. Iya, Paman. Semua aman, adil. Begitu. Ya. Bagus, Paman. Bagus. Bagus, kau bilang. Ini kena bagus. Habis kamu kayak ikut-ikutin Kamu bilang ikut saya. Bukan namanya. Oke, oke lah, Paman. Oke. Oke, oke, oke. Jangan ikut. Ya. Saya kan diorder. Ya, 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 Raden, ya. Paman, dengar, Paman. Ya, Raden. Kam. Iya. Ai enak. Aku rasa, Paman. Ya. Aku rasa tidak tega, Paman, memukul kamu terus-menerus. Aku teringat, aku teringat, Paman. Benar, Raden. Teringat siapa, Raden? Aku teringat mukanya seperti kamu juga, Paman. Siapa kira-kira, Paman? Siapa, Raden, kira-kira? Hah? Siapa muka serupa saya? Halus, manis, mancung. Bibirnya kecil, ya. Semeton. Si saya, Raden. Benar juga apa yang dibilang kamu, Paman. Adik saudara saya, Paman. Moga-moga di alam sana, Paman, adikku tetap terang benderang, Paman. Wah, aman atau sehat? Wah, afiat. Amin. Tapi kenapa kamu tidak pernah berjumpa dengan adik saya, Paman? Nah, iya, muk beda, Raden. Saya ke timur nggak ada, saya ke barat nggak ada, saya ke atas pun nggak ada, saya ke bawah pun nggak ada. Rupanya adikku sudah mendahului kamu, Paman. Pantasan saya di belakang terus. Tapi sekarang, Paman, untuk mengganti saudara saya, Paman. Hah? Untuk menemani kamu siapa, Paman? Agak-agak siapa, Raden? Kira-kira. Oli Cok. Emang siapa yang kayak di mata saya, Wan? Pikir kena litos dan tuh dengan. Saya ngerasa sama Raden, saya bukan ngerasa sama dia, kan? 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 Oh. Hei! Yo. Sekarang yang empuk-empuk. Ya, iya. Kamu terus, terus, terus melanggar saya, Paman. Ada dong kebelik. Kagak ada kebelik ini ya. Kenapa, Wan? Oke. Aja, aja, aja. Ah, kalau begitu, Raden, tapi dia pemalu, Raden. Tunggu. Raden sembunyi. Nah, begini, Paman. Ya. Karena Baginda Diraja, Paman, membutuhkan kami berdua untuk bersama kamu juga, Paman. Untuk mengikut atas kembalinya saya diperintah. Ya, Raden. Iya, Raden. Raden Mas Panji, Paman. Merang, jawab, Raden, jawab. Oke, Paman. Sila, Raden, sila. Jemputkan saudara kamu. Iya, Raden. Silakan, Paman. Aduh, kalau kegemes udah kocak, kan. Nggak ada kan, tok, tok, aduh. Hei, apa bilang, Paman? Dengan doang. Peragah, ini jangan dia. Dia jepit diri kok. Saya jadi raden aku. Beraja. Beraja jadi raden jadi ini, Pak. Icok. Oh, Icok. Cepat kau keluar. Icok. Cepat kamu keluar sebelum saya naik, saya punya darah tinggi ke atas-atas. Teduk, apa pemilik uni? Apa yang ketawa? Icok! Woi, kalau kau berapa set, coba. Sekarang apa boleh muni ya? Hah? Sekarang apa boleh? Jangan kau kasih takut aku sebelum aku gedek. Icok! Nanti kan. Ah. Icok! Cepat keluar! Nanti gedek. Para bergembira, bergembira semua. Merdeka! Oh, Pak. Selamat malam, selamat bedait. Saya Ico Sara. Nah, eka masih karang Ico Sara. Lain itu baru. Tanggung-tanggung. Kempot tidak kempot, kempot. Nah, ini Jepang. Jepang punya pemerintah. Aneh, beda. Keluarga sunggulan nih. Dengan tedem-tedem beduduk. Masih logam. Ewa, masuk, masuk tahu. Aneh. Sebentar dulu, sebentar. Ini. Kemaru payun jeluahat, cok penenduri. Aneh, apa aneh? Kotik. Hai Paman, coba ke sini sebentar sebelum saya gedek. Tolong dekat kemari. Diam. Tos. Saya rene pindah cari. Macam saya pin ni. Lepas ni samping ni. Apa kau bilang? Hah? Apa kau bilang sama saya? Hah? Kau bilang apa sama saya? Hah? Ngajak yang cocok. Oh, salah. Ini kan lama pun. Hei, duduk. Sebelum saya Rama Kumbara. Pedang bertubi-tubi di depan, di belakang, di kiri, di kanan, semua ada. Ding si dokter, Ti. Cepat ke sini. Cepat sebelum saya gedek. Nyolok gamaku. Cepat. Nyolok gamaku. Mantap meniru ke jari Michael. Berapa kali saya panggil kamu, kenapa kamu nggak sugul? Hah? Kenapa kamu nggak takut sama saya? Hah? Coba lihat mataku melemong. Ini pertanda saya sudah gedek. Kan begitu kan? Hah? Dia bahasa Indonesia, no? Hei, Pak! Kena ngone maru le tampah musik kita. Apa dia bilang? Hah? Apa dia bilang? Kau bilang saya godek kah? Kau bilang saya godek kah? Hah? Hah? Kau bilang saya godek kah? Hah? Nggak ada hati ini. Apa tambah? Wah, wah, ngaruh kembali, tak. Ane beda usah gagah, no. Kau punya senjata tuh, saya punya senjata ini. Ada agama nih, peluru kendali ini. Putih dia, wah. Mana kepeng dia, mah? Tarik kepeng dia, mah. Mutola. Mah, mah. Mari, mah. Mari, mah. Mah. Mari, mah. Apir tolak, apir. Loh, ane apa tanya cek ini? Kata lu apa? Tidak boleh tidur. Iya, iya. Nah, sampuraya, Raden. Woi. Woi. Ada apa? Rasa nak tangkupin dia, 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 dia main apa, apa? Enggak dong, sih, nggak lawan dia. Dia sih kena bisa. Tahu dia ke daerah tinggi ini, ya, dia apa-apa sabun. Si kena galak ini. Hei! Ke sini! Mustikem. Pertama peluru no, gede. Hei! Tembak setia. Aku nih sembat. Tidak. Woi, meni semeton. Nih. Ah, sakayur sakedok lalu ning rengah. Mupakat kance dengah, tebok meni rengah. Ade. Tuh, meni semeton. Kendaunnya pelik, ay. Kita nih. Langsung. Kalau bisa julan-julan nih, kuda kayu, kuda batu, kuda air, dia di sekolah. Dia mau disuruh sekolah sangka sina, amaq mulai. Kodek selapuq nucas nih, bodo atas senane. Gede sekolah ini kodek. Sekolah. Kosong. Naik. Mulai kembe. Wah, mulai kembe. Satu itulah nggak ada kejok tuh pada tulis. Ih. Hei. Bodoh. Macam apa? Apa sih? Ini namanya huruf apa? Apa? Ini, ini. Ini apa namanya? Lama sudah tekelak ni. Saya itu. Yang punya tiang ada dua ini apa nama? Yang punya tuan lupa ada tiangnya dua ini apa namanya? Agak balak ini apa hone yang mana hasilnya? Aduh, iya sama Runin rasa pengantin nuh. Maling yang paling paling balen. Kakak maling dia, belah nangis entah bila mati doang. Iya makan, aduh, teh, teh, terlalu teh. Aduh, susah deh dengan dia sekolah teh. Kalau menghadap teh, tahu menghadap ya kan? Dimakan. Di kala-kala di kota sepi ya. Saya tahu menghadap, Bares. Tapi Ya, menghadap tuh, Raden. Nenek kaji. Ayo dulu, ah. Muhammad, ya wala wala. Lemah. Kata dia korek. Tahun dia gede gedok. Lemah lalu. Oh, menghadap ke Raden. Oh, ayo, kayak lalu. Boya Raden. Aduh, kok jajaran ngaran? Wah, bayar, aduh. Wah, meri. Ini peleu ni, Cak. Menghadap. Wah, sing ngantuk apa, kok? Aduh, entah, ini, Mbak. Ini udah pelatih. Ya. Oh, ente nanti. Aduh, mulai naik gedok, mulai makan sih. Deh. Dia mangan. Itu menghadap. Kayu. Itu yang namanya Raden. Raden. Raden, Raden anu, Raden Batu Tameng. Sai. Batu Tameng. Ah, ada. Kena sampur aja, Raden. Bagus. Bagus. Hei! Ini apa kau pakai, Paman? Mana? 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 Mana Raden? Ini. Apa Tuhan? Astagfirullah. Oh, dia kau Pak Guru Raden. Siapa, Paman? Ari Kecos. Dia, Paman? Ye. Sini kamu, sini. Lo dulu apa kena dengan ni? Pasang ada seseorang hari au, pasang. Ih, berdoa. Cocok, ini Raden. Ini. Hei, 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 hei. Kenapa kamu ribut-ribut, Paman? Macam orang berkelahi, Paman. Hah? Kamu berani ya? Sini kamu, sini, sini. Kamu kenapa pakai itu? Cepat. Cepat taruh di meja, Paman. Raden. Kamu kenapa kamu terlambat, Paman? Hah? Hah? Kenapa kamu terlambat? Kenapa kamu cepat terlambat, hah? Hei! Hei! Berani kamu ya? Hah? Ini, ini. Mau dia? Mau minta dia? Mau dia? Lawan, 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 lawan. Mau dia? Sorry. Hah? Sekarang kalau terus-menerus kurang ajar, Paman. Mungkin saya pecahkan biji Paman. Keris dia. Lah gua. Kesengan. Ini gila ngajak aja. Ini tekan ya, gua udah keparah. Apa? Gua udah keparah. Serius, dapet dapet, bengkel aja lu. Itu mana? Bos bakar. Mungkin mau kita. Makanya kamu harus taat segala perintah saya, Paman. Yo. Kenapa sama-sama ribut, ah? Ini namanya Siskamling, semua nanti saya pelan-pelan nanti. Kamu ini apa, Paman, ah? Apa-apa aja, Bu. Saya RPKD. Ya, kuat RPKD. Saya, hei, kamu kenal tak apa yang kamu sebut? Kuat RPKD. Ndeq kuat tekan RPKD. Apa saq kuat? Lelah. Lelah tunggak isi semerintian lah. Kakang Togog, Dinda Patih Semar. Ini cecunguk-cunguk dari mana ini? Aku merasa tidak bisa untuk mengatasinya, Dinda Semar. Hah? Silakan untuk bantu Kakang Prabu, Kakang Togog Semar. Bebel, naik doang. Hoi. Hoi. Apa lu masih? Parah masih. Berani kamu? Tidak. Sini, sini, sini. Ya. Kamu juga sini. Kamu juga sini. Anja. Hei! Hei! Kakang Togog. Sebaiknya kita perintahkan dua orang ini untuk menghibur kita dengan adu rotan ini. Bagus. Oh, iya, bagus. Menu, dagang menu. Eh, berani kamu? Oke. Saya berani. Lawan ini, lawan ini. Lawan. Saya, saya, mari. Saya. Mau nggak kamu? Silakan, Dinda Semar. Anja. Cek. Ini rapetan nih. Hei! Kurang ajar kamu. Ya, langsung SD dah sekolah dah, ini kurang ajar kamu. Berarti kamu tidak pernah sekolah, ya? Oh, nih, coba kira lu jual-jual apa, ndeq mauq sekolah, dia tuh, anu, padahal. Makanya merapat ke sini kamu, aku tidak akan ngapa-ngapain kamu. Iya, makanya jangan ke sini kamu. Jangan itu doang, orang paling. Awas! Ada peluru nyasar, Pak. Kamu. Kamu salah aku. Salah makan. Sorry, sorry, Raden. Sorry. Kakang Togog. Sebaiknya kita segera berangkat saja untuk menyingkat waktu. Baik. Baiklah, Dinda Patih Semar. Paman. Iya, Raden. Kita berempat, Paman. Loh, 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 mau ngapain kamu? Masih ngane ya kau, nenek, polo. Di mana? Salah dia. Aneh kocok ni, aneh. Aneh. Lah. Hah? Kenapa? Coba ke sini, kenapa dengan Muhammadnya? Uli makan dia, terkejut, terkejut. Tenang. Oh, ulang, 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 ulang. Ulang, ulang. Muhammad. Sudah. Ya. Aja sana. Oh, bikin malu. Ya, Raden. Itu betul-betul dia tidak berani melawan kamu, adu rotan itu. Dan berani. Ini namanya kado dari tanah air. Dari mana kamu? Dari Amerika. Oh, jauh sekali. Oh, memang jauh saya datang. Berarti bisa bahasa Amerika? Oh, jangankan Amerika, Uni Soviet, Jepun, Belanda, coba, coba, coba contohkan satu bahasa Amerika itu bagaimana? Ayo. Amerika? Ya. Hai. I like speak English. Itu bahasa Inggris? Iya. Coba. Belum lagi Jermannya. I like bahasa Inggris is to Jerman. Oh. You understand? Understand? Bahasa Jerman? Ayo, bahasa Jerman bagaimana? Kalau apa bahasa Jerman ini, lo ketahuan dia sekolah tuh dengar. Bahasa Jerman ya makanya. Ayo jelaskan bagaimana caranya coba. Jerman ke Jepun. Bahasa Jepun. Ah, iya, iya, Jepun. Ya, selapuq ini, rasa begini. Ya, si Tebes sekolah di SD selapuq suruh tuh. Oh. Artinya? Apa artinya? Artinya apa, apa, apa? Itu dewa ketua maka dia bejawab, maksudnya. Ya, apa artinya apa ini, itu apa? Saya ketua, no, ya bejawab. Kalau dia jelas, dia. Apa artinya? Hah? Aneh, bahasa anu, terus sedinai aneh. Ketua kemai. Ayo mana, Wak? Bahasa mana? Bahasa Tanjung Luar. Ayo coba. Bahasa Tanjung Luar. Makanya telunjukmu itu. Ayo mana? Bahasa Tanjung Luarnya apa? Ayo. Darua bilala. Apa? Darua bilala. Darua bilala. Dia bilang, dia bilang apa? Di sini tidak ada belalang. Benar. Oh! Aku sama dia tidak boleh. Iya, orang warung dia. Artinya yang tadi itu apa? Pas baru saya makan. Tapi telunjukmu marah ke saya. Ndeq, paling belum beduk lantong rebut muka awak itu situ. Kurang ajar lagi kamu nunjuk saya. Saya kurang menonton. Loh, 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 lagi. Loh, loh, loh. Bapak? Bahasa mana lagi yang kamu kuasai? Saya semua. Tapi bahasa India, bahasa Arab, Ah, bahasa Arab apa? Bahasa Sumbawa, bahasa Jawa. Loh, semuanya kamu bisa? Saya beleq di mana-mana. Oh, hebat saudaramu ini. Oh, jadi guru juga. Lu diam. Saya punya guru. Ayo, mana bahasanya? Katanya kamu besar di mana-mana, berarti semua bahasa kamu kuasai. Yes. Oh, yes. I like speak English, I like speak mana-mana. Bahasa Suangi, bahasa Mendore, bahasa Sakra, bahasa Mana bahasa Suangi, ayo? Bahasa Suangi, Wan. Ayo. Jadi, ini kamu tidak bisa? Kamu mendiam juga kita boleh di Suangi. Nah, sini, nah, nah, sini, kita teriak bahasa. Kalau kamu, bahasa mana saja yang kamu kuasai? Bahasa Bahasa anu, bahasa tanah Sulawesi. Sulawesi, ayo, mana? Saya mau dengar. Keto-keto di Tarayu. Besaran sedikit suaranya. Keto di Tarayu. Mana bahasa Bugis seno? Apa-apa? Keto-keto di Tarayu, kau ni kenal. Ya, mana ni ketahuan bahasa Raden? Keto-keto kibar kita keniru sih, ini kena. Nah, makanya kamu telunjuk aku. Oh, parah bahasa artinya parah. Tapi tuh. Tapi. Artinya tadi itu apa? Anu dia betelu, ya ketok-ketok, melinjok do betara. Yang lain kamu, yang lain, yang lain. Bahasa Papua. Ayo. Tadi kah? Nah. Asal lo makan aja. Dia bahasa apa itu? Papua. Bukan. Apa? Bahasa Beleke. Saya beli di Beleke. Eh, ada kecuprek. Artinya tadi itu apa? Lagi, lamun lagi kongol, asal lo makan aja. Asal dulu ya beneran. Dia, dia, salah. Apa kamu? Pet. Sok selapuq bahasa. Raden. Doang lagu nek tahun kena. Aku deketan marabu nambu, nambu. Bahasa yang lain ayo. Yang mana lagi? Yang mana lagi? Bahasa mana lagi yang kamu kuasai? Mana? Bahasa Inggris. Iya, iya, ayo, ayo. I'm in the region in Genshin. Masa bahasa Inggris ada ranking, ranking apa? Eh, lamun bahasa Inggris, anu, ing. Ayo. Baiklah, Dinda Patih Semar. Kita jalan saja, Pak. Dah. Ya, Raden. Kalau ngelawak sampai pagi pun habis. Ya, mana ada bahasa Inggris? Isi, isi, isi. Sila, Raden. Ya. Benda ini besar. Kita berjalan. Bapak, Bapak tidak bawa bekal, Bapak? Benar, ada tahu. Aji ngiring. Bawa pisangnya buat bekal kita di perjalanan. Ampurayan Raden. Kaji ngelining-lining uleq kebon. Ternyata pasung saq belang niki mancer gati ongkat, berarti araq temui jaga yang dateng ataupun maraq perasaan kaji niki Raden. Salah satu Patih Togog saq kance Patih Semar, ie jage tulak leman kerajaan tutusan isiq mamiq pelungguh niki Raden Daweg, maraq niki atur kaji Daweg Raden. Bahwa saya bersama Dinda Semar kembali untuk menghadap pada Raden Panji. Kalau begitu, Ayah, coba Ayah dan Ibu keluar untuk memeriksa apakah Patih Togog bersama Semar datang untuk membuat laporan ke saya. Amangkon, basong sebelah noloq, lu bisa jadi berau. Kamu, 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 kamu itu. Apa ini? Satu turis. Nah. Hai. Waduh. Makan di bulan si tsunami yang dong. Hai. Hai. Lu lampu. Segera nih cakiran. Halo. Segera nih cewek. Dia. Segera nih dengan orang putih nih. Kami beli lokal lengek-lengek. Nah. Iya. Saya pedian dia, Cos. Enggak, enggak, enggak lawan itu. Enggak lawan. Lah, iya. Tahu, gimana? Halo. Halo. What is your name? My name in Vanessa Angel. My name Lewa. You like? You like? Oh, iya, I like. You like bergabung sama saya? I like. Di bahasa Inggris dulu. Turis. Wah, berdiam. Kenapa ya? Saya bukan turis. Janda. Kereta lu murah. Dong, ayo, bukan dong. Eh, saya side, kelengeh-lengeh. Ya. Siapa? Ini. Ha. Araq sing tanda-tanda kancil sadue nu. Amangkol. Selenge-lenge jadi ketanda lagu sadue nu sing tanda. Solah-solah nu. Yang mana? Yang mana? Nu sesolah-solah nu. Oh, itu semua saya punya pengaret bembeq. Ini lalu ada pengaret bembeq yang itu solah. Ya, saya adalah kepalanya. Tuh, gimana ini, Pak? Ada ke penjajahan ke masa ini lalu nak ya pembantu nilai solah. Kalau kau mau sama saya, sakre saya punya. Au. Perawan kok endorse, iu punya. Nggak biar dulu kekurusan. Walaupun saya kurus, saya pematok 90 kali, saya pun boleh juga. Eh, kebeli tolang lengan. Inilah mau bilang. Eh, apa? Ya! Aduh, apa? Amang, aduh. Lama saya lenge-lenge ni, dia teh urut saya laku arah si tadaan. Hao. Tilayan. Ane cepet tok tadi. Jangan ke sana, ke sini lainnya. Tilai. Ini lainnya. Tilai. Ini lainnya. Ini lainnya. Ya. Ane dapat aku jendela sampai tekan. Aku dong ini, Bang. Orang-orang jadi mati posisi. Lama aku je. Kut, kut, kut. Pakaian India. Ham kam ham iku surau. Tum ka ho ma tu tu ga. Lah, ini anak perempuan. Anu, nu jengkar menengah langkah. Ya. Ham kam kurai. Kut, kut, hutai. Ada apa? Terus? Mulai. Kalau udah nyerit ya, kalau araq temui mau ente bin kepeng. Ente bin kepeng. Ini. Apa aja dia? Ente bin parang keterak, ganjal-ganjal. Ini angkor. Lain. Maaf, Raden. Araq, iya, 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 Raden, minta maaf. Araq temui, ente bin kepeng. Oh. Duh, ente bin kepeng. Kenapa ini seperti ban Laguq di sini araq tambah demak. Di sini punya apa-apa sama Ismail. Ah, lurus sekali dua hadapan bersedekah. Ah, saya bukan berdemak, cuma muter sedikit. Ah, lurus sekali dua. Ya. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Begini, Dek, saya mau numpang nunggak, eh, numpang tanya. Ah, wah, baru kegerakan. Ah, ini ibu-ibu punya suami atau? Saya masih perawan ting-ting. Punya bebalu? Perawan, perawan ting-ting. Oh, ini. Bebalu. Semua bebalu, dengar. Masih gadis, masih gadis. Oh, bagus. Kalau kemas nama amat dia. Mele. Darah pasir berarti langsung mele tebilang rokok. Mele tebilang rokok. Oh, ati sebelah dulu bilang rokok, au. Rokok apa mele? Ngopi dah, kopi loeq. Araq apa kopi loeq, au. Lah, berapa jendela tambah lantur, no, inaq tambah lantur. Oh, ini. Ini ibunya. Dia bernama Agnes Monica. Yes, saya adalah Riko Tampati. Kedok kita apa berguna? Hai, kau. Ini bukan kau. Lenge dah. Apa? Ini, nah. Kayak mati. Solah. On beli itu pegondang. Pegondang tuh beli ini. Au. Ini apa? Sabolon-bolon ini. Solah. Ya. Ada. Demam kamu. Ini lalu namanya perkosa. Lain perkosa ngurung bebek. Araq banyak kayu. Elah. Ya, tebembel apa? Elah. Hai pemuda tampan. Kau memang pemuda yang tampan rupawan. Tetapi jangan selalu menggoda merayu wanita yang lima segalanya. Borong atau bilang rokok? Akan tebilang rokok. Apa? Ini pembantu. Oh, mangga namanya. Ini penyingan sapi dia. Saya nih, itu. Ajan. Dia adalah, saya adalah pisahnya. Ah, kenapa pisah? Saya ganggu aja. Ini wah mau. Dia kuat caleg-caleg, kan? Ya! Ada yang lain. Di lain. Lamun aku je balu, Kak. Lamun sane je dare. Mene wantah, Mai. Mai ke ngeraos dulu ke pustaka, dah. Mbe taoq Raden Panji? Oh. Oh, berarti temui setante-ante no. Nun sampun rayang niki, Raden. Siapa dong? Salah perkiraan niki, Raden. Kenang, je terune berangan dikaji. Terus, Ibu? Mumpung semaya abi amaq ama beliang rokok hasil kelalu berselingkuh. Lalu ternyata badeq keje anu niki, Raden. Paman Patih Togok keje, Paman Patih Semar. Laguq araq kance nendah. Au. Payu mata belang rokok. Doang anak meong garong tie. Oh, aku di sini. Ya Allah, ketanya Patih. Amangkol, lamun amangkol. Kata ngeraos lalu jok kebon jok seber. Au. Halo. Ampurayan Gusti Patih. Iya, seangen-angen kaji niki Gusti Patih. Bumakaq kancen dedue saq kepenggitan niki Gusti Patih. Embe saq Patih Togok, embe saq lainan endah niki Gusti Patih daweg. Togok masih di belakang. Inna, selamat datang Gusti Patih. Kaji santer ngoneq, kaji ngantos rohan pelungguh niki Gusti Patih. Tahu luase apa-apa si maraq sampi mah. Ya Allah, sing ana nu ndeq ketaon, nu ndeq wah kirim surat, ntane bareng-bareng. Kamangkang nganyam sekeq sampi berapa? Nah, bujari nie doang teketuanan si Raden Panji niki Gusti Patih, ruan kerauhan pelungguh niki Gusti Patih daweg, lamun maraq niki je Gusti Patih kaji ngiring langsung menghadap di Raden Panji niki daweg Gusti Patih Togog. Baik, silakan didapati sebar. Ampun Gusti Panji. Akhirnya kamu kembali juga, Paman Patih Semar. Benar sekali, Gusti Pangeran Panji. Jadi, bagaimana dengan laporan yang kamu bawa dari Keling, Paman? Sebenarnya berat untuk dikatakan, Gusti. Akan tetapi, kita harus katakan, Kakang Patih. Silakan saja, Paman Patih. Begini, Panji. Di mana Ayahanda Prabumu saat ini lagi sakit keras. Ini berita yang hamba bawa. Apa? Ayahku sakit? Benar sekali, Gusti. Betul yang dia katakan, Togog? Nunas sampure Raden Mas Panji Anom. Apa yang dikatakan oleh Dinda Patih Semar benar. Lalu, terus? Ayahanda Gusti berpesan, beliau sangat-sangat, kami sudah menceritakan semua yang terjadi bersama dengan Kakang Patih Togog tentang pernikahan Gusti dengan Putri Cilinaye, tidak ada masalah. Bahkan beliau berpesan, kalau nanti kamu sudah menyampaikan pesanku ini, karena isi pesan itu, Gusti, Gusti Panji harus pergi berburu untuk mencarikan Ayahanda Prabunya Gusti seekor kijang putih. Hatinya itu yang akan menjadi obat. Oh, karena itu satu-satunya obat yang bisa menyembuhkan Ayahanda Gusti. Berarti mamiq pelungguh kenyeke laloq sungkan, bu enggaq-enggaq neq jari tupu, jari oat medon niki, ate mayuk poteq niki, Raden daweg maraq niki atur Gusti Patih Semar niki, Raden daweg. Ya, benar sekali, Gusti. Jadi, aku akan ke tengah hutan. Oh, sungkan sakit. Untuk ganti laloq nenem mengambil obat hati menyangkal putih, Paman. Benar sekali, Gusti. Gusti harus pergi berburu lagi. Dan biarkan kami yang akan membawa Putri Cilinaye bersama Raden Margasih ke istana. Oh, kabar baik. Karena Gusti Prabu juga menginginkan dan menginginkan Cilinaye bersama Margasih hidup di istana. Begitu pesannya. Baik, kalau memang begitu pesan Ayahanda Prabuku, aku akan segera untuk pergi berburu ke tengah hutan. Silakan Gusti pamit dulu dengan Gusti Cilinaye dan juga tentu dengan putra Gusti Margasih. Silakan. Benar. Silakan, Raden Mas Panji. Dinda. Istriku Cilinaye. Iya, ada apa, Kakang? Kamu dengar apa kata Paman Patih Semar? Jadi sekarang aku mohon izin untuk pergi berburu untuk mencari obat untuk ayah kita, Dinda. Nah, sementara kamu akan kutitipkan ke Paman Patih Togog dan juga Semar. Nah, bagaimana, Dinda? Kamu akan mengizinkanku, Dinda? Masa-masa ini, aku tidak mau pisah sama Kakang Prabu. Aku pun juga begitu, Dinda. Aku tidak mau pisah dengan kamu, Dinda. Nah, tapi ini demi ayah kita, Dinda. Demi kesembuhan ayah kita, Dinda. Nah, jadi kamu harus merelakan kepergianku, Dinda. Tidak, Kakang. Bagaimana keadaan anak kita, Kakang, kalau Kakang pergi meninggalkan anak dan istrimu, Kakang? Kamu akan dibawa ke istana. Ke istana ayah kita, Dinda. Aku tidak mau, Kakang. Kamu harus mau, Dinda. Ini demi kebaikan ayah kita. Tidak, Kakang. Kakang, aku tidak sanggup pisah sama Kakang. Sabar. Kamu harus meninggalkan aku, Dinda. Sabar, ini naya sabar. Inaq ndeq araq, amaq ndeq araq. Kamu jaga anak kita baik-baik, Dinda. Sementara aku akan kembali ke istana, Dinda. Sumpah, Dinda. Kamu bangun, Dinda. Tunggu. Dan juga kamu, Sobat. Silakan. Aku akan segera berangkat untuk mencari Hakim Dagang Putih. Selamat tinggal, Dinda. Aku sudah rela, Kakang. Kita, Kakang. Teruskan, Dinda. Bagaimana? Bagaimana? Teruskan, Dinda, ya. Aku harus pergi dengan ayahnya. Aku merasa sedih. Aku merasa sedih sekali melihat anakku tidak ada ayahnya. Sebenarnya aku tidak tega ya, melihat kamu. Apalagi melihat ada bayi yang dia gendong itu. Oh, anakku. Sekali saja kamu, anakku. Dinda Patih Semar, percuma juga. akan bersedih terus-menerus, Cilinaya. Paman, kenapa kita Paman. Di pantai, Paman? Paman, jangan kamu membela-bela, Paman. Diam dulu, Kakang Patih. Apa tadi kamu bilang? Kenapa kita ke tepi pantai, Paman? Oh, tadi kita lupa jalan rupanya, Kakang. Iya. Kenapa kita sampai di tepi pantai seperti ini? Rengis dulu, lelaq lampaq wani. Lah tantuk menangis nih. Benar sekali. Kita tidak salah jalan, Gusti Cilinaye. Akan tetapi, seperti yang dikatakan oleh ini Paman Icos, memang benar. Kita cari angin segar dulu di sini. Biar nanti kita pada Cilinaya. Iya. Apa kena nak demak-demak maraq beli ya? Sini dengan, maksudnya? Apa kamu tidak merasa sama sekali, Cilinaya? Tidak, aku tidak merasa apa-apa, Paman. Ini tidak merasa apa-apa dengan di rumah mereka cerdas dengan Allah. Anak semua. Kamu tidak pantas sebenarnya menikah sama Raden Mas Panji Anom. Eh, kamu diam. Kenapa, Paman? Kamu adalah perempuan jajar karang, sedangkan Raden Mas Panji Anom adalah putra mahkota kerajaan. Jawab. Sangka gede rumah. Jawab, kenapa kamu? Kenapa kamu berani menikah sama Raden Mas Panji? Itu sudah takdir, Paman. Kurang ajar. Kasihan, Abdul Aziz. Katakan takdir katanya. Bangun, bangun, bangun. Ya. Jaga, jaga bayi itu. Aku sudah memperingatkan kamu juga supaya jangan mau menikah dengan Raden Mas Panji. Tapi kamunya yang bandel sebenarnya. Rupanya kamu sangat mencintai Panji, bukan? Hah? Aku menikah dengannya karena aku mencintai dia. Cinta! Sebenarnya aku tidak tega melakukan ini, tapi ini perintah dari mertuaku sendiri. Cilinaya. Apa yang dikatakan? Apa yang dikatakan oleh Dinda Patih Semar? Sudah kukatakan. Tapi kamu nekat menikah dengan Raden Mas Panji. Tapi apa gunanya? Jangan, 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 jangan. Pasti bangun kan dia? Menunda berangkat. Biar Cilinaya kita matikan di sini. Baru jadi anak. Jangan menyiksa aku seperti ini, Paman. Bangun! Ampun, Paman. Icos, kamu buka semua perhiasan yang ada di kepala ini. Bangun! Sebentar dulu, Kakak. Buka semua yang ada di kepalanya itu. Cepat, Icos, buka itu. Cepat, cepat buka dia. Paman, apa salahku, Paman? Salahnya kamu menikah dengan Raden Panji. Itu salahnya. Aku mencintai dia, Paman. Aku yang kena getahnya dengan kakangku Togok. Aku dimaki-maki di istana, dipukul. Sekarang kamu yang akan menerima akibat itu lagi. Kenapa itu terjadi sama aku, Paman? Angkat itu. Sudah berkali-kali. Sudah berkali-kali saya bilang sama kamu, Cilinaya. Toh juga kamu nekat nikah sama Raden Mas Panji. Sekarang ginilah. Inilah akibatmu. Kamu harus menanggung segala akibatnya. Lambat sekali, ya. Dinda Semar. Angkat dia. Sebentar, Kakak. Kita jangan membunuh dia dengan cepat. Kita bunuh secara perlahan-lahan. Kita siksa dulu. Jangan siksa aku seperti ini, Paman. Paman. Dinda Semar. Sekarang mandi kita apa-apaan Raden Margase, Dinda Semar. Ambil kotak, ambil kotak dan dia masukkan kotak itu lalu kita rantai dia. Bagus. Kemudian kita akan lemparkan ke Hayung Kisir. Bagus. Kalau begitu silakan kita ambilkan dia kotak. Kakak, sini, Kak. Nah, kita masukkan dia di sini. Benar apa yang dikatakan Dinda Semar. Ini kan untuk meninggalkan jejak. Kalau udah masuk di sini, lalu kita hanyutkan ke tengah laut sana. Kan tidak ada orang yang bisa menolongnya. Benar. Dan Raden Panji tidak akan tahu kalau kita yang membunuhnya. Kalau begitu, angkat Cilinaye. Mana sih? Iya. Cepat. Enak lu, cepat ya. Udah, aman, cepat. Ya, mau salah aku jadi bagian kembe, pur-pur. Kurang ajar kamu. Kau lewat balik. Taruh di situ, taruh di situ, taruh, taruh, taruh. Mau jalan-jalan rata. Kamu kurang ajar ini. Ya udah polo. Ada pasal aku enak aja, kemarin Indonesia banget. Salah itu, goblok. Angkat, angkat ke tepi, ke tepi lagi. Ayo angkat. Oh, sedih sisi, no, no, no. Cepat, cepat, cepat. Anaknya mana? Anaknya mana? Anaknya Margasi mana? Kamu sudah tahu? Yang terangnya, terang bawa keluar, kalau pas lompat. Baik, yang penting kamu sudah taruh anaknya juga di sini. Ya. Kita hanyutkan ke sungai itu. Oh, berat sekali nih, Bang. Habis apa-apa. Dua, tiga. Sana, sana, ya. Ayo, Paman. Laksanakanlah sudah rasa capek, Paman. Tapi jangan biarkan begini Cilinayenya, Paman. Nanti kalau Raden Mas Panji tahu, Paman. Sekarang angkat. Kita masukkan. Baik. Putar, putar. meninggalkan tempat ini. Minta ampun, beribu ampun. Inggih, Inaq Amaq, semeton jari senamian. Wantah sampun niki bau tiang iring pelungguh sareng sami dalam cerita Cilinaya niki nggih, karena sudah mendekati waktu subuh. Ampura nggih, kurang lebih sekian dan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.